Que tú qué hay que loco. Кусь адрес. Ну, see on jääb natuke väikseks. Väikseks, et kui ui. Siin on midagi suuremat. Aa, ei ole suur, tõesti tallast kinni.
Okei. Ja sitä asju võib juhtuda ka. Teid siirus kala. Mis ma teen taga? Ma arvan, et aseme ta koju. Kaua juba piinenud küll siin. No, nyt on kyllä kala. Saa vastu. Pulk paistab siuke, ei ole mingi erilist. Miks see augi päev? Ei ulata! Okei. See on vist kõige suurem. Ne võiks isegi koju viia. See on see sama või? Nii see on natuke suurem, aga... Oota, oota kutt!
Pisti reviä. Kilo näistä. Ei missään. Low Anten. Näkis toksimaisista. Varat sen kakiloa.